Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana, tipyag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti bagayam, anag pailingad itinagan a Marisa at taga Nueva Ecija. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out ka ni Mama Nelia Muega, manang Vanilin iti Aurora Isabela, manang Vanessa iti Finland, Mamang Glessy Lorenzo ti Isabela, kan Vanson Muega ti Bontoc Mountain Province, from Van Muega ti UP Diliman. Pamilya ki Concepcion Solano Nueva Vizcaya, kan nilakay ko ani Gilbert Julio. Anak ko Adamarites Datul, Jenny Baradi, Annabel Barcase, Agraman Pamilyak from Adoracion Carrion. Happy birthday kani Arlene Palentino ti Kuwait. Shout out kani Noemi Lekwanan iti Nagilian Isabela from JR Marcelo. Anak ko ada Analisa de la Cruz iti Kuwait, Angelica Parangan ti Taiwan, lakay ko ani Boyong Parangan ti Barangay Turod, Quezon, Isabela, from Enga Parangan iti Hong Kong. Shout out kani Lamberto Pasion Jr., Leslie May Pasion Andres, Anaya Faith Canoli Andres ti Villa Carmen, Ramon Isabela, from Linda Pasion. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Marisa. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo agraman ti aminan amang tartarabay dito YouTube channel yo. Ilingad na kumalatan itinagan a Marisa manang katubuak ti Nueva Ecija. Ado mo ton tinang nangagakapakasaritaan ana idrama yo, kat aklunat nga ado ti adal ana agsaw ko iti inak panagdengdengeg.
Naawis mo tiriknak ang nagipatulod iti pakasaritaan akayat kumot nga ibinglay kadagiti dumdumngeg. Kat sapay kuma tamapili ang maidrama. Saan ko a personal apadas daytoy manang ngem siak ti saksi kadagiti paspasamak. Kastoy man nga rod ti rugina. Naimbaga bigat siya, Uncle. Nakasaganan ti armosaryo. Mangan kayon. Hindi, nasa pa ka nakaluto balasan ko. Talaga sinapak, Uncle. Tapno masapa mo't ang mairugit dagiti trabaho. Inakpay ngamin makitsenda ka dagiti masapsapul tayo dito'y balainton madamdama. Huwag nga agpaiso. Di pa'y napadalawas tinaudi apat na kitsendam. Ang mga naawan mo tinti mailutom nakong. At dapay mo't, Uncle. Isu na laang tadagiti daduma masapsapul ti awanan. Narigat mo't no maibusan tayo. Sapay din nakamay tulod ni Pedring. Tamapan misok na lang tayo apitin da talon. Ang mga noda masapul dagiti trabahador ijay. Siyaklatan, Uncle. Nagado at tricycle pagluganan. Ado ti sukik a driver, Uncle. Alang arod Marisa. Aganad kay ti ipapan mo ijay ili, ah? Wan, Uncle. Kan ilis tayo kumano niya ti kaya si daon. Amok na misyo dagiti makandi ti Pilipinas. Nabayag kayo mo't ngamin anag na di Amerika. Makamu kalatan Marisa. Amo mo dagiti pag-aayat ko akanan. Isulaagan ti gatangam. Alang arod, Uncle. Siyak nga rodan ti makaam mo. Kumusta kayo ngay dito'y manang andeng? Ay nasaya at matsaran taon. Naragsak kami, tanakaawid kayo matlaangan. Kalpasan tinabayag apan agnaetyo iti Amerika. Sa bali matlata dito'y Pilipinas manang andeng. Oh, awan ka diti parikot dito'y? Kumusta mat dagiti trabahador tayo? Awan problema, sir. Nagagat agiti trabahador. Gaputa maipapay mo ti umno para kadakwada. Maragsakan damot ang nakadamag asimbang put kayo gaya man. Oray siyak. Kaya't kayo mo't ang makasango kadagiti trabahador. Kaya't ko ida pagyamanan. Gapo iti pan nakitinulong da kada kayong agasawa. Tapno mataripato to'y talon. Agyaman kami mo't, sir. Taintalakyo kada kami to'y talon nyo. Oray awan kayo dito'y. Dakil at tulong kada kami da ito'y apagsapulan, mi, sir. Layta talaga ti tarigagay ko manang andeng. Ti makatulong kadagiti kalugarak. Amo imot ni awan pamilyak saan ka di. Kunami nga rod no nangasawa kayo ni Amerika, sir. Ngamsaan mo't gayam. Awan mangayat kanya kay manang andeng. Imposible, sir. Iti day taki na taaryaw. Ay, adulakit diti ang gusto kada kayo ijay. Duma dagiti babae dito'y Pilipinas. Iso siguro nga awan tinagustuak ijay Amerika. Maudyanan na. Natungpal mutlangan tinabayag at tinartarigagaya ka panagawid dito Pilipinas. Makapabang aritirik na. Talaga kailiw kung ti lugar adim makalak. Kumusta mo't nga tandag iti kinaubingak. At ang atapay na bati diti lugar mi. Wadno amangan no dadamutan iti sa bala lugar. Kan niminta
Kumusta nga tamat ni Minda? Kailiw ko na makita. Nasakit mo't tinakam ko. Nagliday tiriknak idinadamag ko apimusay gaya man ni Fredo. Tikayim ko ang nagbalin ni asawa ni Minda. Anya nga tanti kasasaad na itataawanan day di Fredo. Sapay la kuma, tadan tugundaway nga agkita kami kan ni Minda. Nakapalas kayo matangkal. Ada ka di pagnayo ita? At nabalasan ko. Inak man nagpasyar ili. Barang na da makita ng amok. Nang runa dagiti gagayim ko ide. Ay, una, angkal. Nasaya at mo't no da makita yo, tapno makapagbanding kayo mo't. Sigurado mas daaw da no makita da kayo. Excited ak nga ruda na makakita kadakwa da balasan ko. Uy, amangan mo't no talagang ada kaya siya makita, angkal. Ha? Isu siguro asaan kayo ang asawa iti Amerika. Tada dito'y Pilipinas ti kayat yung agbalin nga asawa. Kasano nga mo, Marisa? Kunkat. Madlaw nga min, angkel. Manipod simangpot kayo dito'y lugar tayo. Kasla da birbirukin nyo. No da duma, maimay-mayang kayo pa'y. Talaga gaya mapalpaliiwan na ka. Siyempre, concern na kada kayo, angkel. Kaya't kumot nga agragsak kayo, At daaminan kada kayo. May salaangan ti awan. Ti agbalin akatakunay na yu iti biyag. Naladaw san ti amin, Marisa. Tani, lumakaya kon. Angkel, awan ti ubing wano lakay no maipapankan ayat. Anya ti amuyo. Amangan no adda di ti Pilipinas ti forever you. Posible pa nga ta mapasamak da ita? Posible, angkel. Basta di kay maawanan itinamnama. Dawatan nyo ti panarabay ti na Marso, kat sigurado nga ipaay na ti tartari gagayan nyo. Nabayag ang nagnaad ni Uncle Anton iji Amerika manang Emmy. Ngam adda dagiti sanikwana anabati dito'y Pilipinas nga imbilin na kadagiti talken na atao. Kat maysan ti pamilyami manang. Da kami tinangibilinan na itibalay na. Aging gaidiing kedeng nanti ag for good dito'y Pilipinas. Kadagiti umuna nga aldaw, kalpasan ang nakaawid dito'y Pilipinas, nakitak ti kinaragsak na ang nakakita kadagiti kalugaran na, nang runa kada kami anang taripato kadagiti sanikwana. Ngam iti panaglabas ti aldaw, adda nadlaw ko kankwana. Kasla adda kailiw na unay a makita. Gapu nga rod iti madmadlaw ko, sinaludsod ko ti ulitag ko manang. Kat saan met ang naglibak. Inaklon na akailiw na ti kaubingan na ang nagbalin nga asawa ti gayam na. Iso ni Nana Minda. Sumra ka din, iho. Wen mama, adong amin ti masapol alipasan ni di opisina. Wen gayam, amangan numaladaw ang agawid, mama. Iho, adamot nagiti mabalin mo abilinan na di opisina. Apayanas ka na si kapay lang ti overtime.
Mama, sa bali latan na da ka naka-supervise. Nang ro nakatinegosyo tayo ti masiknan. Talaga, napatagkan ka ti negosyo ang napanawan day di papam. Kat pagyamanak unay day taken ka, iho. Kaya't da kayo mama, kaya't kung ag-enjoy kayo mat. Enjoy ang tibiyag mo. Go out with friends. Sana kasta kanayin nga da ka diti balay. Di ka agdanag, iho. Rumwar kaminto kadagiti amigak. Basta ganad ka mama. Ken, saan unay alit niya agawid, ah? Sika talaga, Andre. Di ka agdanag. Kabaelak asalwadan ti bagik. Ado talagang tinagbaliwan ti lugar mi. Adon dagiti establishmento anay patakder. Na progreso talagang ti lugar mi. Tinasayaat. Mapanak iti dayta a restaurant. Agbiriyan dakpay. Sapaya mapanak iti balay ti may sagayem ko. Sigurado nga minamalada waktong agawid. Taadon tumanin nga istorya ti mapagsasaritaan. Iti dayta restaurant ti papanak. Tayo so dita ti pagsasarakan mi kadagiti daduma kinaubingan mi idi. Ang mga nadamaranak kadakwada. Excited akmat na makakita kadakwada. Napintas latta da ito restaurant. Kaya nahimas latta ti makan dito eh. Ano agore ka. Kasla, mailasin ko dyan da iti da iti alambisahan. Uwan, isungag pa iso. Niminda da iti mapanakit ayan na. Minda, si kakadingag pa iso? Anton! Kumusta? Agtugaw ka? Agyamanak. Kung naktumutasi ka, anya tararamidam dito eh. Agpalpalabas akla ang iti oras, iso nga imayak ag merienda. Sika, kaano pa si mangput ka? Di mo't nabayag ka iji Amerika? Potno day ta nagtrabaho ak ijay. Nabit pa si mangputak. Uwan gayam. Nadamag ko abalukan. Makipaglading ita kiti napasamak iti day di Fredo agayem ko. Malading itanak matunay, Anton. Jak ni namnama amasapa panawan naktigayem mo. Amumot nga inayayat ko launay ni Fredo. Uwan, amok day ta, Minda. Wan gayam. Apay akala at ti panagabrod mo kalpasan ti kalay sami. Uray ni Fredo, nasdaaw mo't. Apay kano akala at anagabrod ka. Panagkunak, saanan nga importante day jay. Tinapatag, adakon dito eh. For good. Kan nagkita tapay. Anton. Sapay lang kumatasana da iti maudi apa nagkita taminda. Kano mabalin, maamwak ko man niya ti cellphone number mo? Sure. Day talagayam. No problem, Anton. Uy, Uncle Anton!
kasla naragsak kayo ita. Kariring nyo pa ila nga makita kunti kinaragsak yo. Naragsakak ta, nakitak tagiti kinaubing nga kiti kalman. Nagsasarak kami ti balay ti may samot la kinaubingan mi idi. Kasta ka di, Uncle? Wen, Marisa. Ken nagrana kami kan ni Minda iti may sa restaurant. Ni Nana Minda? Jay, kinaubingan nyo ang nagbaling nga asawa ti best friend nyo, Uncle? Wen, Marisa. Kat, kumusta mo't kayo ti panagkita yo? Kumusta nga ni Nana Minda? Ay napintas latta. Naliday pa ilaeng gapoy ti pupusay ti asawa na. Ay, kaasimot ni Nana Minda. Wan nga ron, Marisa. Ang umitata nagkita kamin, aramidak ti amin, tapno maliwliwak ni Minda. Nakadkadlaw tinaidumduma a kinaragsak ni Uncle ko nga Anton, kalpasan ti panagranada ka ni Nana Minda iti may sa restaurant manang Emmy. Taka maudyanan na ngamin, nagkita damot laangan. Dayta ti amok anabayag at tinarigagayan ni Uncle Anton, apaman ang nakaawid dito'y Pilipinas. Gapo ta espesyal kankwana ni Nana Minda. Manipod idin kanayonan nga agsarak da Uncle Anton kan Nana Minda kas nasinged nga agpagayam. Ngem itinapaliiw ko atigtignay ni Uncle Anton saan ang mailibak nga adda panagayat na kan ni Nana Minda. Agingga iti maysa nga aldaw. Ne, Anton, si kamot gayam. Wen, Minda. Sabong para ken ka. Agyamanak. Ala, sober ka. Agyamanak. Agtugaw ka, Anton. Agyamanak, Minda. Adda ka di kagaram. Nakaumay kamot. Ken adda pa'y imot mo asabong. Minda, kinapudno na. Nabayagan na kayat ka sa rungkaran dito'y balayo. Ngam, italahan nga nadaan na kititurad na sumarungkar. Anton. Nabayagan na kayat kong ay pudno ti marikrik na para kan kaminda. Kat sapay la kumata di nakagura. Ay ayatan kaminda. Anya? Agpaiso ka ditay nga ibagbagam. Nasingad agayim mo day di Fredo. Mga numaas asyan kalaang kanyak. Gapo iti kastoy akasasaad ko. Iso na ibagam day ta. Saan, Minda? Idi pa'y laang impatagkan. Kat panagkunak. Panawanan tapnosong batak ti damdamagam kanyak. No apay akalat ti panag-abroad ko iti. Iso adyak pa'y nakapagpakada kada kayo iti day di Fredo. Anton. Naamwak ngay naklon mo ti ayat ni Fredo. Kat idinagkalay sa kayon. Nasakitan na kiti kastaunay. Kaputalimad idin nga da panagayat ko kan ka. Iso akin ay kayat kunti madayo. Ngam ti masaksakitanak ang makakitkita kada kayo. Ha? Si kalaang ti babae nga inayat ko, Minda. Nga agpapanita.
Iso saan nakapulo sa nakiasawa iti kaadda ki Amerika. Gaputa si kalaeng ti ipatpatid ko. Ay ayaten ka nga aging gaita minda. Ay ayaten ka unay-unay. Mama, itay pa apalpaliiwan ka. Apay kasla mariribukan ka. Ada ka di parikot? Ha? Awan, iho. Mama, amamukan. Di ka naglibak. Anya dayta, mama? Jay, kaubingan mi kada papam. Gayem ni papam da dya balikbayan. Imay nagpasyar dito'y balay. Talaga, mama? Oh, kat kumustamat ni... anyat nagan na, mama. Anton, iho. Di na sayata nagkita kayo manen. Dayta nga ron ti parikot ko, iho. Diyak ngamin impagarop. Nga agayat gayam kanyak ni Anton. Anya? Agayat ka da kayo tinasingid agayam day di papa? Huwan, iho. Dayta timpod no na kanyak iti isa sa rungkar na diti balay. Isumat lagayam akalpasan ti kalay sami iti day di papam. Kalaat ang nagabrod ni Anton asaan ang nagpakada ka ni papam. Banag ang nagsidaawan unay day di papam. Kat manipod idi, awanan ti komunikasyon da adwa. Amo ka na sair tirik na day di papam iti day di apagteng. Gaputan nakarkaro pa'y ngam agkabsat tilin nangan da adwa. Mama? Impod no kanyak ni Anton, akin ay kayat na tipimanaw. Gaputa di nakano kayat amaamuan ni papam, nga agayat gayaman kanyak. Sakbay pa'y anagdaton kanyak ni papam. Di na kayat amadadaal ti relasyon da adwa, gapu kanyak. Nagtanok mo tinagayim no kasta, mama. Damagik man kin ka. Ada ka di mat riknam kay ni Tata Anton? Iho, amom nga inay ayat ko launay ni papam. Napatag kayo adwa kanyak. Ngamdyak mo, taitipan nakakitak manen ken ni Anton. Kasla ada sa bali amarikriknak para kan kuana. Diyaka mo no gapulaang dayto iti iliw ko iti day di papam. O ano niya? Mariribukan nak, Andre. Mama, amumot ni awan ti tartari gagayak no saan na ti pagragsakam. Amok ngay nayat yu unay ni papa. Ket saksi akiti dayta. Ngam di kay kaya't alapdan, itanyaman na marikrik nayo para ka ni Tata Anton. Tingi-tingin nyo ano yung bagtarik nayo, mama. Saan ka agumura kanyak? Nukas pangarigan, taagayatak manen, iho. Saan to apulos, mama? Nang runa, takadagitiin salay sa'yo kanyak. Mamatiak na sayat at tao ni Tata Anton. No lakit dati may karina kanyak nga ipatag ken taripatwan na kayo aging gatong palbiag na. Saan nakapulos nga agbalin alapad kada kayo, mama? Namnamain niya dayta. Wow! Nagtaar kayon iti day taasotyo, uncle. Adan sa espesyal na pagnayo ita. Puno dayta balasang ko. Talaga nga espesyal dayto yung aldaw. Agsipod dayta nga aldaw ti panangiyit nagniminda iti sungbat na. Iti idat daton ko nga ayat para kan kuana.
Agpaiso, Uncle? Wen, Marisa. Oh, matanagang nakngarod. Jak lakit di maklon no paayan nak ni Minda. Nabayag a kinupkupi-kupak da ito arik nakkan kuana. Sapay lako mata di nakpaayan. Amok na pudno kayo kanina na Minda, Uncle. Kat amok marikrik na namot dayta. Iso asigurado adi na kayo paayan ni Nana Minda. Sapay lako Mamarisa. Da ito yung tinururay ko agundaway. Inururay ko itinaunday a panawen. Ti may pariknak ni Minda tinalaos a panagayat ko kan kuana. Naimbagngal daw yung tata. Da kayo ni Tata Anton? Siyak nga roda, Barok. Pasensya ka ni tiyomay ko dito pagtaangan nyo. Awan terong mga pagbayanan nyo, tata. Naibaga kanyak ni Mama Tiyo umayo itang aldaw. Kasta ka di, Barok? Agpalpalas pa ni Mama. Yuray yu labiitan. Ken, naibagamot kanyak ni Mama ti amin maipapan kada kayo. Ti relasyon nyo iti day ti papa. No kasano kayo kasingad adwa. Aging kay tinapukaw ti komunikasyon nyo adwa. Gapo iti may sana patagabanag. Kat dayawon kayo iti inaramid yo, tata. Ta saan kayo ang nagbalin ato bang iti ragsak day di papa? Ken ti inak. Kastamatan ti binukol da pamilya. Andre. Itapay lang, saludo akon kada kayo, tata. May sa kayo ang nasayat a tao. Ken napod na agayam. Ken wan gayam. Naibaga kanyak ni Mama. Ti panagdaton nyo kan kuana. Di mo ko mapanunutan, Barok. Gun dawayak ti kinaliday ni Mamam. Gapo iti ipupusayan day di papam. Ay ayatag unay ni Mamam. Amok. Akadagi di agundaway. Day di papam ti inayat na. Iso nga rod ang nagpabusuyak kat imadayuak. Ngam aklonagkan ka. Akadagi di agundaway. Nagrigat para kanyak at inalikodak ti panaggayim mi iti day di papam. Gapulaeng ken ni Mamam. Ngam ammo ti Diyos at inarigagayak ti kinaragsak ti pamilyayo. Iso akin ay kayat ko ti imbadayo. Maawatan kayo, tata. Ketno talaga napudno kayo iti inak. Sa anak nagbalin ato bang, anyaman ta agbalin a desisyon ni Mama maipapan iti dardarirag yu ken kuana. Naragsakak kit di. Tamok nga addan to'y tinasayat nga ima ni Mama. Addan to mang taripato ken kuana. Isa good luck, tata. No anyaman ta agbalin a desisyon ni Mama. Kaslamayat ti panagsarsarita yu ita iti anak ko, Anton. Uwan, Minda. Nagsayat a kasarsarita ti anak mo. Nasingpet kan nasaririt abaro. Imala kada kayo iti day di Fredo. Saan a may libak ada kayo ti dadakkel na. Kat anya nga iti napagsaritaan nyo. At dalata kada kami no anyaman ti nagsaritaan mi, Minda. Basta ti makunak, nasingpet si anak mo. Anton. Minda, amumot siguro ti makagapo no apay nga adak ita diti balayo. Amok, Anton. Siguro awanan ti rumbang a pagsaritaan ta. Anya ti kayat mo asawan nga awanan, Minda. Awanan tinamnamak, kasta ka di.
Ada ka di imbaga kakasta. Kunak, awanan ti rumbang apagsaritaan ta, tanalpasan ti saritaan nyo iti anak ko. Minda. Oh, kayat mo ka di pay lang nga ibalikas ko. Kwa, jay, Alaman laangan tapno mapnag ka. Ay ayatan ka mat Anton. Kat amok asa anak to ang nagbidot iti panangaklon ko ken ka. Gaputa uray ti anak ko, kat umanamong iti daytoy a desisyon ko. Agya mo nak, Minda. Kamaudyanan na, may pariknak matlaangan kan katinabayagan na kinupkupi-kupa ka panagayat. Katika rikasaan kantong agbabawi iti panangaklon mo kanyak. Amok day ta Anton. Ay ayatan ka unay-unay. Iti panangaklon ni Nana Minda ken ni Uncle ko nga Anton, nasaksyak ti nagpaiduma kinaragsak ti uliteg ko. Kasla nalipatan nan anamin pinsan ti balikas aliday iti daydi akan ito, nang runa ket iti saan a nagbayag, nagkalaysadan ken ni Nana Minda. Ad-adda manen ti kinaragsak ni Uncle Anton, kalpasan ti kalaysada. Ngam daytoy ti kapintasan ken pakaragsakan miunay akakabagyan na. Kastametten dagiti agpapaay ken ni Uncle Anton. Takalpasan ti kalaysada ken ni Nana Minda, ad-addan a nagbalinda na sayaat kadagiti trabahador da. Ket adu a parabor ti ibingbing layda kada kami nga agpapanita. Tarigagay mi nga rodmanang nang runa kanyak. Asapay lakumata umatiddog pay ti panagbiag dang agpadpada, tapno mananam da pay ti nalaos aragsak nga itden ti ayan-ayat da. Ti pakasaritaan da ti mangipaneknek, ano maipapan ken ayat, saan alaped ti edad. Tauray numakuna nga addan edad da Uncle Anton ken Auntie Minda, nagunod dalata ti ayat ken pammateg ana itani para kadakwada. Daytoy ti pakasaritaan ti uliteg kumanang. Kat sapay la kumata nakaibati iti inspirasyon. Toy pagayam mo, Marisa. Pagayam a Marisa, nagpintas man ti insalaysay mo apadas ti uliteg mo. Malaksid a nakaibati iti inspirasyon, at dapay dagiti napateg nga adal a maagsaw ditoy. Dayta ket ti panagbalin a napudno agayem. Panagsakripisyo para iti pagragsakan ti sabali ken kangrunaan na ti panagbalin a napudno para iti maysa nga ipatpateg. Alakastaan pagayam ko, katagyamanak iti panangibinglay mo iti pakasaritaan ti uliteg mo dito'y programa tayo. Dagiti tugo iti dana ti biag. Mapunas dito'y lagi